Grintus, hem kuru hem de balgamlı öksürük için kullanılan, bitkisel içerikli bir öksürük şurubudur. İçeriğindeki bal ve bitkisel moleküler kompleksler sayesinde öksürüğü yatıştırır, boğazı rahatlatır ve balgamın atılmasına yardımcı olur. Grintus'un kullanım alanları: kuru öksürük, boğazdaki tahrişi azaltarak öksürüğü hafifletir. Balgamlı öksürük, balgamın nemlenmesini ve kolayca atılmasını sağlar. Üst solunum yolu enfeksiyonları, soğuk algınlığı, grip gibi enfeksiyonlara bağlı öksürüklerde rahatlama sağlar. Grintus'un faydaları: öksürüğü baskılamadan doğal bir şekilde yatıştırır. Boğazı nemlendirir ve tahrişi azaltır. Balgamın sökülmesine yardımcı olur. Bitkisel içeriği sayesinde güvenle kullanılabilir. Grintus'un yan etkileri: Grintus genellikle iyi tolere edilir ve yan etkileri nadirdir. Ancak bazı kişilerde aşağıdaki yan etkiler görülebilir. Alerjik reaksiyonlar, kaşıntı, kızarıklık, döküntü, mide rahatsızlığı, nadiren mide bulantısı ve kusma görülebilir. Grintus'un kullanım şekli: Grintus'un dozu, yaşa ve öksürüğün şiddetine göre değişir. Genellikle aşağıdaki şekilde kullanılır. Yetişkinler, günde 2 ila 4 kez 2 ölçek, 10 mililitre. 12 yaş ve üzeri çocuklar, günde 2 ila 4 kez 2 ölçek, 10 mililitre. 6 ila 12 yaş arası çocuklar, günde 2 ila 3 kez 1 ölçek, 5 mililitre. 1 ila 6 yaş arası çocuklar, günde 2 kez 1 ölçek, 5 mililitre. Önemli notlar: Grintus'u kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışın. Hamile veya emziren kadınlar, Grintus'u kullanmadan önce doktorlarına danışmalıdır. İçeriğindeki herhangi bir maddeye alerjiniz varsa kullanmayın. Grintus bir ilaç değildir, takviye edici gıdadır. Grintus'u çocukların ulaşamayacağı yerde saklayın. Ek bilgiler: Grintus'un farklı formları, şurup, pastil bulunmaktadır. Grintus'u kullanırken bol sıvı tüketmek, öksürüğün hafiflemesine yardımcı olur. Öksürüğünüz uzun süre devam ederse veya şiddetlenirse mutlaka doktora başvurun. Umarım bu bilgiler yardımcı olur.